Okay, me a del uaisei, sola me a ungil kebesengei el mer kid el rokui, e sola tia el mo er a Superstation el WWFM, e sola e kede mo er tia el talk show, se ng ngera pronunciation er ngii, Belau Omal? Omal. Omal. Okay, I don't know what it means, but I'm gonna learn it before the night is over. El uaisei, sola me a ungil kebesengei, tirkang er chelechang a mle submit a five el ngak el te end up el mei el six. Oi, me aki mlo telkib el rereu, el ng di I'm always prepared for that. Okay, anyway. Me a uaisei a Belau Omal Marathon Committee 2023 is here. A guest speaker er kid er chelechang, tirke el ngar tia er chelechang el obengked er a kesus. Ngar er ngii a Minister Charles Obichang, me a Lieutenant Rebecca Ngirkemedangel, me a Chief Faith Ngiramengior, me a Koror State Ranger Director Jennifer Olkeriil, MHRCTD Director of Tourism Melson Miko, and Palau Track and Field Association Vice President Noah Salabab is gonna show up later. You know, he's a little behind time, so I assume we'll make it here on before the end of the show. He's more than welcome. Atang, e? Okay, me a del uaisei, sola me a ungil kebesengei el mer kid el rokui, e kulturk e sola kuk ngmai a ikel kumsa Minister, me le kora chuiak er kid, e merekong e bo domo er a program er kid, bo dosebed el inform a rechad er a Belau el uaisei what's going on. Atang, e? Okay, Minister. Ia, kmal ungil kebesengei, Tulik. Kau me a Imelda me a rechad er tia el station er kau. A kot a kmal mo omtechei er a chairman er kemam a Minister Tmetuchl. El ngii a ngar er a ikrel Belau er chelechang, te ngar er a Korea el ngii me a president a dilak el mo. Lokiu a invitation er a president er a Korea el mle invite a leadership er a Pacific. I see. Ngii a Minister Tmetuchl a mlong el a ta er a dongedecheduch er ngii a ka medengei kede mengedecheduch el a skoki er a Korea el mei. Se er a bo le COVID el stop a Korean Air me a Asiana. I see. A Minister Tmetuchl a mlong el klou el ureor a se kede mekerang e ureor el obengterir tirke el chad er a tour agency, me tia el airline a mo sebechel el suebek el mei er a Belau. I see. Me a klou el ureor a dirrek el omtechei er kid a beluu er a Belau, me ng kmo er ngii me a president er chelecha el taem er a beluu er a Korea. Tulik, ng mo omtechei er a bek el chad e mo mereng a sulem er a service er kau el mei er a beluu er a Belau. Ng diak di le Belau national government, me aika el state government, me aika el organization er a beluad er a Belau. Ng klou el service a oba el omesterir a rechad er a Belau me a kot e kede kmal mereng a sulem el kirel. Osisiu el taem e ng kede mla mesang el betok el taem e ngosuterir a rechad er a government. El okiu tia el station er kau el diak el ngerang, klou a audience er kau. Me a klou a outreach er kau sel er a chelsel me a ikrel Belau me kede oltuil er sei kid e mer kau el mer ngii a ngeso me kau. Mesulang er chelecha el kesus, e a kim dilak el mei a ua ikel ngak el mo menguiu. Ngar er a bita er ngak a Jennifer Olkeriil. Omdengelii el uasei ngkang a director er a Koror State Ranger er chelechang. E mle dirrek el klou el taem el chilitii a blil a bulis er kid er a national government. El lak el uid e ng milemiakl el mo er a ongeru el chad er a blil a bulis, me ng ongeru er a director er se er a kuk bo lemerek el bo er a ta er a ureor. A dirrek el ngar er a bita er ngii a Faith Ngiramengior. Ngkang a de medengei el uaseng mo okedei el rak, me lak el okedei el rak el bla el ta er a senior member. Senior member er a blil a bulis, e chelecha el taem e ng chief er a lak el uid e ng division er a patrol. I see. A Ministry of Justice. Ngike el ngar er a bita er ngii a Kiru. Ngka Kiru Kanai er chelechang. Kiru Kanai. O, ngkang a Kiru Ngirmekur Kanai. O, ak medengei, ngka a, ak medengei when she was a baby in Hawaii, yeah. Ngka, I know her when she was a little. Yeah. Ng ochellem, ng ochellem, dirrek el ochellem. Ngka Ephraim el Mekro. O, uaisei. E ngkang e Tulik a oureor el obengkel a Minister Tmetuchl. I see. Sel kuk ministry er ngii. I see. A Director Miko a bla introduce er ngii me a oungerachel er sel kuk tourism sector er a ministry er a Tmetuchl. E ke medengei el uasei a tourism a ngar er a eungel a tia el ministry er a Tmetuchl. Ka hale, Minister. A kora orrenges er kau el mesaod er tiang, tiang kora tie into tourism and uaisei. Tourism. Yes. Me a safety er a rechad el mo remurt er chelechang, yes, to promote er a tourism er a beluu er a Belau. Oba tia el klechedaol el mei er a Belau er a marathon er a kemanget el rurt. Tia omilil e mengesuseu er a rechad el mei er a Belau, el oeak a tekoi er a tourism. Uaisei, uaisei. I understand. A ngkang el ngar tiang, ngka kid a kemam el rokui el ngar tiang a dimlak tir, ngka el lieutenant er a Belau el omedengelii. Ngka sel bo mta er a besum er a rael e ng di pengau me ka. Ke mo er a dobu. Oi, ngka kid a. Ngii skuul e sel ngii skuul. Ngii el ungil el skuul. Tulik, sei kid a cheldelel a chad e ng di kemam a ngar tiang el on behalf er a meklou el committee. I see. A committee er kid a involve a rechad er a national government, involve a volunteers er a state government, me a bek el bedengel a chad. El dirrek el okiu a leadership er aika el state government, e kede mo kaudengei e mo kaingeseu el mengetmokl er tia el ureor. Tiang a dodengelii el uasei ng mo er ngii er a eua el kebesengil a ongelolem el buil. Tiang a chelecha el merael mei el Sunday. E a ko mekai el omesodel a tirka kid a mo smodii. Di uchul a ki di ulengit er a techall el me dum er kau e Tulik a kede mle uasei a social media a dirrek el mesisiich el omriid er a chais e mo er a. E ng di kid a sel lebo el uaisei el ngelel a beluu, ng kirel me dum a mla. E smaod e kau a dirrek el sekedbot el chad me ke locha mo betok a kerim e mekera el dirrek el ngosukemam el smaod a ikel omkomakai. El om er tia el ureor me di lmuut el kmal mereng a sulem e me bai dolengit er tirka el mo meluut er a ureor el medad el lmuut er tia el ureor me bo lomuchel el smodii a. Bo lsaod a ikel ngerechelir. A ikel ngerechelir me a ikel bo doker er a sel sils. Ak di olengit el uasei ng dirrek el ngar er ngii a ikel ngar tiang el mo smodii sel dry run er a chelecha el mei el ongeua el ureor el Thursday. Klukuk. Ng iosel. Tiang sel me schedule el kirel ngar er ngii er a Sunday. Ng di kom mlo medengei el uasei a kngtil a eanged. E a sei tir a rechad a kmal mlo concern er kid me kede milsii. Ng ulebos. Ng ulebos. E lak de mo meruul er ngii er a Thursday le ng kired el ta el bo totobed, especially kid el chad el oungerachel er a ureor. A rechad er a rurt e Tulik a ua ikau el chad er a omes, kede di omekall el mo e omall, kede di mo medengei el ngera el basio a bo er ngii. E ka meduch er kau. Me a rechad er a ureor a kired el mo telkib el kora rehearse, e mesa ureor el uasei ng mekera bo dongetmokl er ngii el safety me a security er a rechad el ngar outside el mei me a rechad er a Belau el mo involve er tiang a kmal klou a ultutelel. Okay, me a dry run er a Thursday, a dry run a belkul a sei ng diak el dekimes, ng diak el dekimes, e. Term el dousbech er ngii a se dry run, mle kirel el mo er ngii a tia el rurt er se er a Sunday. Uaisei. Uaisei, e sola dimlak el mo er ngii, tela a uchul me kede chelecha el lmuut, chelecha el mei Thursday, ng tela el klok er a Thursday mo er ngii a dry run. 4 p.m. to 10 p.m. 4 el klok el mo 10 el klok er a klok. Uaisei, kid chelecha te mo e rehearse er ngii, dry run te mo e rehearse er ngii, me te mo olengit a full cooperation er kid el chad er a beluu, me a traffic, me a rokui, me ng important el bo dodengei aika kid el bo losaod er a kesus. Okay? Uaisei. Kede mo er a SML. Oh, mo er a SML, tilai. Okay. Kalo, kalo el mo. Kalo e Miko. Sulang e Diaz, sulang e Minister. Ng ua ikel bla ldung a Minister, me a ikel bla mdung e Mister Diaz, tia el Belau Omal Marathon. Tia mera er ngii a tia ta er a telengtengil a tekoi er a klekangkodang. Omal? Omal. Okay. E a belkul omal a lekim ngiluu er sel ngii a kerresel a klechibelau a kmo uasei a omal a mengasareng, me a lechub e ng ongasireng, me a lechub e ng obal. Sel kora se ng soal obal a rengud sel domdasu er tia el tekoi er a rurt le ng kid a rechad er a Belau a di chad er a mekekedeb el rurt. Over excited. Yes. Uaisei, uaisei, uaisei. Okay. So, tia kid el oba, Belau Omal Marathon. Tia ta er a telengtengil a tekoi er a klekangkodang le kede medengei el kmo sei a rekangkodang el mei er a Belau a bek el bedengir a rechad. Te ngar er ngii a rengel sorir el melachelbakl er tia el ngii a mechelins el debed e omes a uel me a ngikel me a chedeng. Ngar er ngii tirke el kuk sorir el mei e ousnorkel e mius a kayak el meliokl er a delul a chelebacheb. Ngar er ngii tia kid el kuk tekoi er a rurt. Sports, tourism. Ka hale kuker, e le tia el moruul er ngii for the first time, e mo continue every year el ngar er ngii me a tourist a look forward to it, e a lechub e ng kuk di one time occasion. Like, you know, that's what's what the Mo lii e merekong e annual program, e. Me a rechad er chelecha el tourist a sebechir el mesa advertisement er ngii er a aika kid el social media, e merekong e schedule themselves to come here to participate. I see. Oh, okay, understood. Ka dolemolem. Le ng di soad el ouchais el kmo se a ikel bla domes el tekoi er a marasong er a ikal betok el beluulechad. Meliuekl er a beluulechad a di denguu el me kmeed er kid a Taiwan. A mla er ngii a 28,000 el chad el rirurt er a Taiwan marasong. Oh. A Siabal a 38,000 el dirrek. Oh. Singapore a mle 40,000 el chad a rirurt er a marasong er ngii. Honolulu, 30,000. Okay. Me sel domes er tia el tekoi er a tourism, sports tourism, e tiang a klou el, ta er a klou el event. Event, e betok a rechad el sorir el chad er a rurt, el remurt. Ngar er a bek el bedengel a beluu e sorir el participate er tia kid el tekoi er a marasong. Ng di ng kired el ngoikid el mo er sel international standard, me kede mo er a belsechel er a beluulechad el kmo se a Belau, omal marasong, a ngar er a belsechel er a beluulechad, me ng sebechir, sei kid a mo uchul a rechad a mei. Ng diak el ua ikel marasong er a ngar er a mong el di doruul, kede di bo er sel remurt el me te mla temed el. Kirel meet a ikel international standard, e mo globally recognized, mo sei kid a mo sorir a rechad e semeriar el mei er a Belau el mei remurt er tia el marasong. Di ua New York Marathon, me a tia kid el Honolulu Marathon. Tia betok el beluu er a beluulechad a mla meruul er ngii el ureor, e merekong e attract a tourist el mei er a once a year, e sel uaisei. Okay. So, to meet a ikakid el international standard, e ng kirel ngar er ngii a chad el sel bo lorurt er tia el marasong el certified by World Athletics. Okay. Sel World Athletics el chad el ngii a omekerreu a ikakid el rokui el tekoi er a rurt. So, a uchul me kede kmal dobengterir a rechad er a Taiwan el oureor. Ng ngar er ngii sei kid el chad el ngar er a Taiwan el domekedong er ngii el kmo se ng Chinese Taipei Road Runners Association. Tirke kid el, sei kid el chad, sei a certified by World Athletics el oureor el mengetmokl a ikakid el tekoi er a rurt. Me tirka kid el chad a tirka a merael er a chelsel tia el Southeast Asia, a beluu er a Siabal, mo er a Singapore, Malaysia, Thailand, me a Taiwan el lorurt a ikakid el tekoi er a marasong. Me tirka kid el chelechang a olengeseu er kid el mengetmokl er tia el rurt, e mei er tiang e tirka a me officiate er tia el rurt. I see. Tirka a recognized by the World Athletics. Sei a one er a daob el detuu er a chelsel, e kede ngoriakl el mo er sei kid el kmo se kede meet er sel international standard. I see, I see. Okay. E dirrek el oeak sei kid e diak se, tia el route, me a lechub e tia el route el rurt er ngii. A kirel ngar er ngii a chad er a AIMS, AIMS a acronym for Association of International Marathon and Distance Runners. Tiang a dirrek el certified by World Athletics. E a ngerechelir tirke kid el chad a tirke el mei, e tukur a klemanget el kmo se tia kid e certify er ngii. Aikei a one aike el require a international standard, e kede mo sebeched el ngoriakl el mo er sei kid el level. El mo meet er se kede world, part er a world marathon el chad. So, me tirke kid a mle er a Belau, me te tilkur tia kid el klemanget, e certify er ngii el kmo se tia kid a mo klemengetel a rurt er a Belau er a marathon el ngar er ker el mo er ker, e ngar er ker el mo er ker. Me kid el chad a mlei, e kudmeklii sei kid. Sei kid a ongeru el. E sei kora lobetok a dirrek el requirements er ngii el ua, for example, you know, a liability. Ng ngar er ngii a form el bom sign er ngii e remurt e a lsekum ke metemall and we're not responsible, something like that. Se ng uaisei? Se ng uaisei. Oh. Me kom remuul a kid el rokui el requirements er ngii el chelechang a se tia kid el chad el mla certify er kemiu el chelechang a mo require er kemiu el meruul a kid el kuk part er kemiu, e. Uaisei. Me a rechad a bo lorurt e te medengei el uasei you're on your own, and this one, me a solang a insurance el a dirrek. Kora la, that's a waiver, actually. Uaisei. Oh, you have to sign the waiver to take that responsibility off of us, and so you run on your own. Okay, ka dolemolem. Hale klou el olengit e solang e mle mention a rokui el ngak, ng di ngka kid el Kiru a dimlak mention a ngklel, uai a Kiru a ngar er a oureor er a obengkel a Melson, el ngii a dirrek el MHRCTD Youth Coordinator. Okay, Kiru Kanai. Okay. E sola a lsekum ng ngar er ngii a kermiu, ng di ungil e Minister a lsekum ng ngar er ngii a ngar er a outside e omkedong el me ng di ungil. Okay, kemiu el ngar er a California, Hawaii, Guam, Belau, everywhere in this world, e sola ak medengei el se kom omes a lsekum ng ngar er ngii a kermiu, e please em call er kemam er a area code 680-488-4848, me a lechub e ng sebechiu el call er ngak el mei er a, call er a cell phone er ngak el 775-4848, me a lechub e ng sebechiu el meluches me a email, a lechub e kom email, messenger, el mo er a ngka kid el email da, e ng luchesii a question er kemiu e ng ulemeskak, e merekong e ak kutebedii el mo er a ulaol. A dang e? Okay, ka dolemolem e Nelson. Yes, tia el omal merasong a ngar er ngii a eua el bingel a rurt er a chelsel. Ngar er ngii sel deduk me se ng sel, sei kid el full merasong. Se 42.2 kilometer, e a denguu el mo miles and 26.2 miles. Sei a sel kemanget el rurt. E a ongerung el rurt a sel dok me se ng half merasong. Tiang a 21.1 kilometer, 13.1 miles. E sel ongedei a sel 10 kilometer, me a lechub e ng 10K, 6.4 miles. E dirrek el ngar er ngii sel 5 kilometer, me a lechub e ng di 5K er ngii, sei a 3.2 miles. Aike kid el eua el bingel a rurt a mo er ngii er a chelsel tia kid el tia el cherrengelel tia el merasong. E sei kid el lulekoi er ngii a minister el ongeua el kebesengil a ongelolem el buil. Sandei el sils e ngii a mo er ngii tia kid el rurt el June 4th. June 4th. Okay. El mo omuchel er a, kede mo er a Rengrak, er a Oreor, e ng mla di er a Oreor, e ng ngar er sei kid e ng mo kedoked a rurt. Sel 4 el klok er a telia el sils, sei kid e ngii sel kot el rurt, sei el full merasong, sei a tuobed. 4 o'clock, e? Oi. E tuobed el remurt, e ngar er ngii sel route el oeak ngii, sei di rak sodir, di kedeb, di mereched. Se di tuobed er a Eungel-a-Did e remurt el mo er sel, mo er a Ngemelachel, er sel medal obis er a Blue Bay. E mo er sei omitokl, e mei el mei er a medal a obis er a PBA, el mo er a Meyuns, el mo lengelakl er a tia kid el Rose Garden, el mo er a blil a Ngirongor, Mochol, e omitokl er sei kid, e mei el mesa er a did el mo er a Imeliik, el oldengelengel er sel kmo se Imeliik sign, ng di mo er sel oldengelengel el mo er sel kora telkib el mo cover er ngii, e omitokl el lmuut el merael el mei er a Eungel-a-Did, el mei er a Oreor. Er a Eungel-a-Did er a Oreor, sei kid sel full marathon. E sel 5 el klok, e ngii a kuk tuobed sel half marathon. E sei di tuobed el di mo er a Ngemelachel, er sei kid el bita er a Blue Bay, e mei el mo er a Meyuns er a bita er a blil a Ngirongor, e omitokl e mei el mei er a Eungel-a-Did, sei a half marathon. Sei omuchel er a 5 el klok. Me ng ngar er ngii a delongelel el tuobed a kot, tuobed a ongerung, e a ongedei el rurt sel 10 kilometer, se tuobed er a 6 el klok. El sei di mo er sel parking lot er a medal a PCC el across er a tia el Palau National Gym, e omitokl er sei el lmuut el mei er a Eungel-a-Did. E a 6 el klok me a tedobech, e ng kuk tuobed sel 5 kilometer. Sei di mo er sel Katie's Garden, e omitokl er sei el lmuut el mei er a Eungel-a-Did, e sei kid a 5 kilometer. Terence, tia e ta de, kom mla osisiu a sel sandei el sils a ikal bek el drai er a beluu er Oreor el mo dibuk er tia el Compact Road. O, mo betok el chad a bulis a kmal mo mechesang er sei kid el sils. Me a buai kede olengit a mui el klaingeseu er a dersta me a dersta el chad, ng diak bo mconduct a kora orechudel el tekoi er sei kid el sandei le ng kmal mo congested a rael, me kom remuul a ikel ureriu er a either Sabadong, me a lechub e ng mo next day, which is Monday. Ng di a kabelment er kid, tirka kid el tir a coordinators el mo er tia kid el event, a kmal olengit a full cooperation el chad er a beluu, mo sebechemiu el ngosuterir, at least, ngosuterir el kudmeklii tia el ungil el ureor el ngii a olechoa er a tourist el mei. Tirka el tourist a sorir el mei er a Belau el me participate aika kid el activities. At the same time, e te mesa tia el beluad me ng ungil advertisements. E sel kmal dolengit er ngii a se kede mo kind to them. Okay? Ng diak dolius er tir, me a diak el ngasech a rengud, kede always give them a good smile and welcome them to Palau. Le tirka er chelechang a mei el me milil e mengoit a udoud. Okay? Continue on. A le di kmo mo er sei kid e bai ko kora mlo subechii a kmo se ng kmal mo se kede a rael me a bek el teletelel a omekall. A le tia a kumdasu ng ungil bai kuk kudersii a olekeung el mo er a Chief Ngiramengior me kuk el ngii me a rua Olkeriil me a Ngirngebedang me kuk sorir sei kid. Tia note el mla mei el uasei a Compact Road er sei kid el taem a kmal milkolk, ke ngar er ngii a kora light el ngerang el mo olab el mo, me a lechub e ng marker, me a lechub e ng aike kid el point el turn er ngii. Ka se ng kmal milkolk a Compact Road, mo er ngii a light el ngar sei. Se question. Came from, what is this? Came from Guam? Palawan. Oh, Palawan. Oh, Palawan, okay. A sebechel e tulek e do. E bo lemerek tirka el smodii a ikang. Oh, okay. E bo ke answer a. Oh, I see. Okay. Olengit el uasei a le mo orreked a questions er kemiu, e bo lemerek a ikel part er tir, e sola bo lsebechiu el obekerong. A tang, e? Oh, okay. Me a ungil kebesengei, Tulik, e di ua ikel bla dmu tirka el teru el rubak. Tia kmal mo klou a participation er ngii el rurt. E ua ikel lolekoi a Milson el kmo se mla mo kldmokl a uraut el bo lrurt er ngii. Me a klou el chad el mo, me a blil a bulis a mla soiseb el mo olengeseu er tia el ngerecheled a rechad er a beluu el rokui. Me a ngar tiang el diak kim dmu kmo se ki merreder er tia el rael, aki ngar tia el olengit a ngeseu er kid a rechad er a beluu. E tia a kldmeklii el rokui, e ng tekoi el mer kid el rokui, me tekoi er a beluad. Me aki kmal di ngar tia el blil a bulis, obengkel a committee er tia el omal a marasong. Olengit a klou el reng er kid a rechad er a beluu er a Belau, me tirke el mo omdasu a mo merael er sel taem, bo dongesadel a urered me a ikel kuk kora bised el mo er ker, me a ker sei kid a ngar er a 4 a klok el mo bedul 9 a klok er a klebesei. E ng kmal mo klou a presence er a rebulis me a ngar er ngii a kora state rangers, me tirka el state rangers me tirke el mla mengklir el rokui el dirrek el mo dmak el oureor. Ng teletelel tia el rurt a ungil mo ousbech er a rebetok el chad el monitor tia el rael for safety er tirka el chad er a rurt. E ng ngar er ngii a area el bo lrurt er ngii e te remurt el omtok er a traffic. Me aike kid el area a ngar er ngii a uldasu el kmo se kede mo mesimer sel lomuchel a rurt. E ng uai a bo lstop a rolel a mlai er ngii. Me aki medengei el kmo se ng mo klou el mondai er ngii a rechad er a beluu el mei el kmo se ngera me bo mosimer tia el rael. Ng di a uchul me aki mei er a dirrek el ultuil er kau el kmo se dirrek el mo sukemam el merekikl tia el mo er a rechad er a beluu el kmo se bo dongesadel a omerellel. Te bo el tekoi er a kid el emergency a rurt a uchul e a kuk kmal rurt a rael. Uaisei. Ka kmal kuker, e, tia. Sebecham el ua ngak e, ki sim se kid el sils, me se el nguu a kombalii er ngak e merekong e ng ua mo er a ikel water cooler, ng ngar er ngii a ralm me a kob e sel lemei. E kora omes tirke el ngar er a ngebard sel kede meet er a runners, e kede oldars er ngii el uase te di mei el mesngii el ngii, oitii, a kemam a ngar sel lodersii a ralm me merekong e kuk nguu sel kob el nguu el kudelii, se ng sebechel el mo part er tiang. Tia a kuk sebechir tirka el mo smodii, e Tulik el ng diak el kuk ngar er ngii tirke el kltukl el kirel mo meruul a. Di sumad er a beluu a sei, I want to be part of this. Sel oldars a ralm, aki me a ralm me se oldars. Sel, it show a support er a rechad er a beluu. E tia dirrek el kmal ungil dorrenges er ngii me te tobed el mei er a bkul a rael, me dirrek el dorrenges er kemiu el oldidiu, kom oeng. Tia kid. Kom merang el oldiu mo tia tekoi el beluu, tia tekoi el beluu, me kede. Diak dokera mengdekudel er ngii le tia omilil. Ng uaisei, a da minister. Di ng mo sei kid a kuk bo er ngii a kora. Oh, okay. Se me a ungil el kerim e Tulik, di ng soad a ikel ngeso a lemekedars el mo er a rua Miko, me a lechub e bo mkaodengei er ngii. Le tirka el athlete el ngar er a outside el mei a dirrek el safety er tir a de concern er ngii. Oh, tia el ralm a dirrek. At least, oh, tia el ralm. Mo nguu a ikel iblem el bai mera di mix. Oh, mo lusang me ng diak lenguu a kid e melekoi. Okay. Melekoi a ngolak le ng di ikei kid a kuk a bebil er a safety measures. Okay, okay, okay. Well taken. Okay. Kede mo. Ia, me ng uaisei, e Tulik, ke mera el di mle kot e te medesii tia el cheldecheduch. E sei kid a mera el kora it's tia el temed el ngar tia el chelechang a kmal di olengit a ngeso er a beluu. El kmal mo tirka kid el kora betok el chad er a rua World Athletics me a mle certified tia el rael a locha small certify a meklou el beluu el sebechel el remurt a rurt er kuk tia kid, e kid a divert er a traffic el rokir el mo er a kuk ngodech el freeway me a ngerang. Tiang a di mesaod a teletelel, tobed a ta er a rurt el dirk ta el sikang, me ng dirk remurt er sel ta er a rurt e ngii a tobed a chimong. Ng dirk remurt er sei kid el, aike el teblong e ngii a tobed a ongedei me a ongeuang. Tirka toll number, ngar er ngii a number er tir me ng diak el sheet? Ng di bita el mo O number. O, number, oi. Me ng di tia kid el osisiu el rolel. Oi. El remurt a sidosia er ngii, el remurt a, mo remurt a rechad er ngii, me kede smiik, kede osiik a rolel, kmo mekerang el bo lsebeched el mengetmokl er tia el tekoi el ngar tia el rael, e milkolk a klebesei. 4 o'clock el mo ngar er a 10, 11 o'clock er a klebesei. So can we say, participants mo er ngii a ikel reflectors, me a lechub e ng ikel kora, kemiu a rebulis kom kora olab el kora mo er ngii a olab er a se tirka kid a remurt, me tirka di spectators. A rechad er a tia el marasong a mle reassure er a kemam el chad er a traffic me a safety el kmo a instructions el mo er a runners a kirel ngar er ngii a reflectors er a bilir, a bo route er tia el highway. Me ng ua ikel bla ldung a chief er a patrol, between er a certain time, a ngar er a between er a 4 el mo ngar er a 8, 8:30 er a klebesei, ngar er ngii a ikel certain parts er a chelsel Oreor. El kmal mo diak a cheldechulel el kired el stop a traffic. Er a tela klok el mo tela klok el ngike el di there's one el, a ikel dedu bottleneck, a ikel di two-way lane, ua tia el medal a, tia el Ngerbechedesau, Ngesaol, el mei er a Koror side, me a Malakal, sel mle ngalek er a PBL bedul a Ngemelachel, me sel ngar er a PBL mo bedul a Meyuns. El suppose el mo er tia el belngel a beluu el mo three lane, tia el medal a Maiong el mo er a Mobil Topside a three lane. Ngar er ngii a ikel parts er a tia el route, el certain time e ng mo kirir a rebulis el stop a mla, completely diak a traffic. Er a between er a 4 a klok el mo ngar er a 8, 8:30 er a klebesei. E clear a traffic, me ng kuk di mo sel ikel full marathon el mo er a Imeliik e mei a dongiil. Me ng klou el cooperation er a beluu a dolengit er ngii el ua ikel omdung. A lsebeched el ua sumes a ikel meklou el chelsengud er a uchei er sel sils, er a uchei er a 2 klok er sel sils. Le sel 3:30 el mong, e tir a mechakon er a rael, a rechad er a marasong me a rebulis, me a rangers er aika el bek el beluu. A mo kon er a rael e ng mo start el control the regulated a movement er a rael. Me ng kede klou el 50% a ngar er a rebulis me a rangers, e a 50% a ngar er a beluu. I see. Oi. A cooperation e ng mo sebechel el. I got a question. You know, of course, international media, social media, some of them might participate. Are they allowable? Is it allowable that the people using drone and people just, you know, different news media comes to Palau to participate? Is there any special rules and regulations that they have to follow? Ko el ngar er ngii a drone sel mo. Oi, ngar er ngii a contracted el media el mo cover er ngii, me a okiu sel CTRRA, sel Chinese Taipei Road Runner Association. E te ureor. Ka telemokl. Oh, tirke el chad er a CTRRA, sel Chinese Taipei Road Running Association. Me ng di tirke kid er chelechang register with you, a mo sebechir el melasech a siasing, ng di rest er a chad a diak. It's open to the public, and sebechem el kuk mo okiu a, sebechem el mo er sel venue er a Koror side el okiu sel entrance as a spectator, e kuk olab a camera er kau el mong, a lsekum ng soam el kuk melasech a siasing. A rolel a drone a lak el kired el register er a Koror State, el melai a permit. PNA Aviation. Yeah, here in Palau, for those of you that are outside of Palau and would like to participate, you have to come and check with the PNA. PNAA. Okay, PNAA, Palau National Aviation. You have to register and they give you a permit to fly it. I know this require a permit, so you get a permit and then you can fly your drone if you decide to film this event. Okay? Ak di send you a link. E sebechir el mei er a did, ng di tirka el dak a parking er a eungel a did. Oh, oi. Ng di ngar er ngii a kuk kora allotted VIP slot, me a ki olengit er a bek el chad el sebechir el lousbech er a Airai side. Oh, oi. E park er sei, e kuk merael el mei er a bita. Okay. Okay, ka Solomon. So ng klou a ultutelel ngka kid a kiru e Tulik el kora mlo touch a tekoi er a parking, me bai de kora mechais aike kid el komakai el tekoi er a parking. So, during er se kid el event el tia el rokir el marasong me el omuchel er a ua el, a rael a mo start el longetmokl er ngii, control er ngii er a ngar er a 3 el klok el mong. E ng diak a ngii di el mla el park er a bkul a rael er a beluu er Oreor. Er a Ngemelachel el mo er a Meyuns, el mo er a chelsel Oreor el mo er a Kororsaid. Le ng kmal mo semai tia el rael a runners a lak a leuid e Miko e ng ngar er a 500 me a derengel a mla sign up el runners, e mo remurt er a di chimo el lane. Tiang inside and outside of Palau, combination of both? Oh, oi. It's now reached 500? Over 500. Okay. E sel route er ngii a bo lorurt el ngar er a di chimo el lane. Sei kid el certified el route, sel tobed er a Kororsaid, e te di remurt er sel right side er tia el rael el mo er a Ngemelachel. Me ng already ng ua de kora mecherei tia el bita el side a lebo er ngii a emergency, ng remurt er ngii a mlai, e ngii a betok a runners el ngar tia el one lane, me ng diak a ngii di el mlai, a rebulis a mo make sure e ng diak a mkirel el mlai el park er a bkul a rael. Okay, let's see that the whole group is passing by. E a rechad er a beluu, tirke el spectators a decide er a sel soam el remurt el okiu el tirka el mo remurt. Kede mo tir el mla sel follow er tir, le tirke kid el remurt a bo mo batel er tir. Le ng sel lorael kid a kede, le ng lak el diak ua di sira a diak me a tir el remurt el obengkel. Even if we are not registered. No, oi, me kul, no. Kirel. Tia kid el whole thing about tiang a certified international level marathon, aika kid a bebil er a llechul, ng diak el sebeched el me a tir el remurt el okiu el tia el race. Okay. Sebeched el ngar er a bkul a rael el oeng. Okay, tia kid el rechad a olekoi er ngii el mo chad er a, ng di mo chad er a prot, sel lengelakl e kede omrot, ng di ng diak a join in, le you have to be registered and signed for that. I see. A lsekum ng di ngak a sign a babier el uase, oi, ak mo part er a marathon, please stay away, e? Kede di omrot. Okay? Sulir tirka a chad er a rurt. Diak lotil el chad. Diak di omrot e oeng er tir. So me ng diak a park, kede kmal olengit er a rechad er a beluu el uasei, please e lak a park er a bkul tia kid el main Ernguul Road, e. Le ng kmal mo semai a blil a rurt, me sel kuk one er a lane e dekora mecherei el mo er ngii a emergency. Me all the way er a Ngemelachel el mo er a Meyuns, el mei er a Kororsaid. E a kuk sel mo tekoi er a parking er a rechad el mong, ka mo uaisei aike el mo available el parking er a tirke el kuk mo er sel event. Sum kede mo er sel event er a rir. El authorized parking, oh, I'll share el uasei ng ngar er ngii a MOE a oltobed er a bus el sebechel oltak er a rechad el sorir el mo omes e diak el sorir el omekall el mong. Ng ngar er ngii a one el tobed er a 2 PM, e te tobed er a MOE e merael el mo er a Kororsaid. Me te lsekum ng dimlak sebechem el mei er ngii er a MOE er a 2 PM, sebechem el di mo er a medal a rael, tia el main road, e olechar a sel OOC bus, sel Our Ocean bus, e ng sebechir el oltak er kau el mo er a date. Tirka ng ngar er ngii a one el tobed er a 2:30, me a lsekum ke ngar er a Oreor, e soam el ngar er a bus, e ng sebechem el park a mlim er a Koror State Office parking, ngar er a Ngarachamayong Cultural Center, MOE, Asahi Ball Field, me a Ernguul Park or Civic Center. E a lsekum ke kuk ngar er a Irrai me a lechub e ke ngar er a Babeldaob, me a lechub e ke di mle kau el omekall el mo er a Kororsaid, sebechem el park er a Surangel Marina, sel Airai side, KB Bridge, I mean, JP Friendship Bridge, True Value, me a KB Shell. E dirrek el ngar er ngii a one er a bus el oltobed er ngii a MOE, el tobed er a Airai Elementary School, e olekerd er a rechad er a medal a Super Center. Sebechir a rechad el ngar er a Babeldaob, me a lechub e te ngar er a Irrai el mo park er sel Airai Elementary School, e ngmasech er a bus e ngar er sel Super Center, e di merael el mo er a bita. Okay. A le kuk bai el teblo er a note el mla mei, me a se, hopefully our people can understand that it will only last for one day, but the exposure of our island will last for a long time. Let us be kind and welcome and understanding between us and the tourists, these tourists coming to Palau. California. Okay, kemiu el ngar er a outside, a lsekum soam el send a comment, me a lechub e ng notes el mei el kora meskid a kuk ungil ideas el uase mekerang e welcome er tirka el chad, e le kemam a kekerei el beluu me aki telkib el kekerei a uldesuam, me kede olengit a ngeso er a rokui el chad. Kemiu el mla e kora mei el mo er a llomes, please inform er kemam er a ikel kuk diak kim modengei, e de kaingeseu er tia el beluad el rokui. Okay, sei kid el mle kuleker er ngii el tekoi el kirel a kmal milkolk a Compact Road. O, e me, kom sorir sel sebeched el solar. Ia, kom sulang e mesaul ngike el kolel Ochotii el uase kede di dul melatk el kirel tiang. Uaisei. El ureor me kede mereng a sulel. Kid a chelecha el taem e kede dirrek el mereng a sulel a chad er a board me a CEO a Kyota er a PUC me a rechedal. Tir a dirrek el de partner el omeka melasem el omekard a ikei kid el milkolk el part er a rolel. E ng sei kid el ngii el ta sils a ngar er a elolem, elolem me a tedobech. E ngii a melemolem a rurt el mo bedul a klou el rurt a mera el bedul a Imeliik e ngii. Me aikei kid el chelechang a mla start a ureor el melai a light, me a leklebesei e te mo el mo check. Ngar er ngii a ikel bebil er a dengki basira el mo cheroid, me a lechub e ng mo diak el ngar er a bkul a rael. Me te mo ngar er ngii a light el portable light el bla decheduch, el di ngii el olab a generator er ngii. Aikei kid a bo dolaeb el oltetor a ikel milkolk el part er a rael. Aikel kmal milkolk. Aikel kmal milkolk. Make sure e ng mo light up a tia el lane er tirka el chad el rurt er ngii. Okay, here's another note. A chad er a Belau agreed. This is for our tourism. If this will increase exposure for Palau. And thank you, Diaz Broadcasting Company, for sharing this very good information. Okay, tirka el mereng a saul. Kmal mesaul, kmal mesaul er tirka el chad a comment er tir me a Katulik. Me a commitment er tir. Me a commitment er tir, te kmal mesaul. Kemiu el ngar er a Belau el ngar er a outside a lsekum ng ngar er ngii a kom blechoel el expose el mo er a kid el meklou el event er a tekoi er a marasong. Me a lsekum kuk ngar er ngii a uldesuir, please e mcall er kemam er a kid el number el beskemiu, me bo kemam el mo uldesuir, me a leme de consider, and maybe we can use them. A dang, e? Everybody's participation when it comes to thinking and planning, let's all put our minds together and do it right. A dang. Okay, kede olemolem. Tulik e de kora mlo touch er tia el tekoi er tia kid el kuk mo remurt er tia el Irrai el mo er a Imeliik, me de le uaisei kid a chief er a patrol, kung kuk ngera mo teletelel a closure er sel rael er sei. Me a mo di teru el traffic er a Koksai me kuk bo lodengelii a rengar er a Babeldaob me a melatk a mei. E ng uaisei Tulik e, tia el sel, tia kid el kemanget el rurt el mo metok er a intersection er a Imeliik e mei a mla mo remurt a milkolk. Me a mlo uldasu e ng tekoi er a security er a tirka el chad er a rurt, kemam a committee a mlo dmai el kmo se kede osmerii a Koksai el mo sel bo lemerek a rurt e kede open er ngii. Omngar er a Babeldaob e mo omdasu, omkal el mei er a mall, e kemam el mo nguu a Koksai el mo dousbedall e merael el me tbul a chelsel a Irrai el mei er a mall. Tirke el kuk ngar er a ikal, tirke el obliil el ngar er a melengel a me tuobed er a Imeliik. Tia el intersection er a Imeliik, sel lebo el tuobed, e te mei el tuobed el merael el mo Koksai el mo dousbedall el merael el mei a sel beluu er a Irrai. E le kemiu a rebulis er chelechang, e omes a ikal marasong er a beluu er a Ngebard me a Europe. Ngike el ngar er ngii a vehicle el ngar er sel uchei el ngar er ngii a either yellow me a lechub e ng blue light el flash el ochotii el uase tia kid sel kuk first el marasong, e ngar er ngii ngike el kot el last er tia kid el group, er chelechang a ngar er ngii a mlai el okiu el meluich me te move el osisiu a pace er tir. Se ng mo er ngii me ng sebeched el uase, o, tia kid a beginning er tiang, e se kid a end er ngii, me ng assume kede me tuobed er a main road, e assume kede mesterir a rechad el remurt er uchei e ngar er ngii a blue light el ngar tiang, me a se tiang a tail er tiang. Mo er ngii. Mo er ngii, e? Mo er ngii, e kid sel merek el kmo se aika klou el rurt. Sel kot el tuobed a olab a ikel teblo el blil a bulis el ngar er uchei me a ngar er uriul. A ongeru el tuobed me ng dirrek el kirel olab a teblo. Ng di ng sei kid el mo kauktok er tia el bibit a lane. Sel lorael sel kuk di mla kot el tuobed el lorael el mei, e ng uaia bal kirel tia el kuk tir el tilobed el uaia kuk tia el mla bulis a kuk mo omtok er tia el. Ng ngar er ngii a cheldecheduch el ki mo bal kmo se ng ngar er ngii a taem a mlil a bulis a tuobed, sel di mo er a mlil a bulis a tuobed, e aika kid el di two lane el part er a rael a otobai a mo remurt el otitir tirka el chad er a rurt el mo oltobed er tir a bitang. Oh. E de kora di meketekis e Tulik el tia el certified el lane te remurt er tia kid el right el lane el mong, e obitokl e remurt er a osisiu el lane el merael mei. Me ng mo er ngii a, me ng sel mlil a, sel lolekoi er ngii a chief er a patrol, sel lebong el omitokl el mei e ng sebechir el omisiuekl er ngike el rear el patrol car. E ng dirk osisiu el lane. E ngii a kuk mera me a ongeru el race. Di osisiu. Tia el rurt a diak a rurt er tia el right lane el mong, el omitokl e bo loeak a left lane el mei. Ng omitokl e remain el ngar er sel osisiu el lane el mei. Sei kid a mo er ngii a ikel parts el lolekoi, el kuk el step out a klou el mlai, e ng otobai. Me ng mo sebechir el maneuver a. The next question, how can the media mo part er tiang, for example, a ngar er a Belau er a Randy, sebechel ngar er ngii a kora communication el obengkemam a rengar er a media me kmo se, okay, sel kot el group er a tobed er a MDAC, e remurt er a bedul ker, e kirel ker, so from time to time e kom ouchais se, sel group one er chelechang a kirel a ocholochel e mera er a bedul a Imeliik, so. Olkom kom keep us informed, we don't mind to participate and keep the public informed el uase te kirel ker. O, me sebeched, on the lookout for them. Sel sebeched. Ia, me a ungil uldasu e Tulik. Me a ungil, ia. A committee mo ngar er ngii. O, ia. Ungil uldasu le ng dirrek el ungil a rechad er a beluu a lodengei el uase ng mla mo kirel ker tia el rurt. Uaisei. Me a kede mle kuk tuobed el mo ousbech er a rael a ua ngar er a. Me a lechub e ng mo er ngii a emergency. For example, a chad a di kuk heart attack, e ng sebeched el inform a buai el uase ng ngar er ngii a trip emergency el bita er a Ngerbeched e South, so please slow down. O, e kede help inform the public while you do this. Ia, me a. E kemam a mo on standby. El tirka a lsekum ng ngar er ngii a kora traffic problems, me a lechub e ng emergency, don't hesitate to call us. Just call me, 775-4848. I get on the radio and then keep the public informed. Hala. Ia, kmal mesaul e Tulik. Okay, Kadelmon. Tulik, a kung e ulebes el ouchais, se tia kid el international standard el kid a mla soiseb er a chelsel. A dirrek el obengkel tiang a tekoi er a timing. Tekoi er a timing a tirka el rokui el chad el mo remurt a mla register. E tirke kid el chad er a Chinese Taipei Road Running Association a mla osiseb a ngtir, a assign a number el mo er tir. Me sel sils er a uchei er a rurt el mei el register el mo er a rurt, e ng ngar er ngii sel nambang el nguu el msang, me sel kora beep, e ikel kora dongutu er a tir kid. E ng ngar er ngii a kora e-tag, ng kora microchip el ngar er a chelsel. El sel omrurt e tirka el chad el mle set er tia el route a dirrek el ngar er ngii a ikel dersta el points el delechang me a ikel turn around. Ng diak el sebechem el di mulak el di mo remurt el mo er a, ke mdala a Kings e obult el remurt el mei e ng oiuang, ng otobed el kmo se ka mle disqualify, le dimlak bo er sel turning point. Tia kora GPS. Ng oi. Oi. E dirrek el ousbech er ngii el timing, le sel omrurt el mei, meloched er a teb, e ng meskau a temem er a real time. Ngka kid el chad er a Chinese Taipei Road Running Association el ngar er a Taipei a omes er a temem el me tmuu. Me a lsekum kau a kmal bekerurt el chad, e ng sebechem el set er a world record e ng tuobed er a beluulechad el kmo se Belau a kmal marathon a ngka kid a mla beat er a world record. Sei. Sei a standard el doba er chelechang. Tia el sel bo doruul er ngii er a bek el chad el tir a ngar er aika kid el rurt, a mo sebechir e semeriar el mei er a Belau le ng te medengei el kmo se ng ta er a mla mo ngoriakl el mo er sei kid el belsechel er a world marathon. Okay. Ngar er ngii a question er a me a Beka ng dirkak el kuk mo er a. Oi, kong. Ngar er ngii a question. Beka, ngar er ngii a ikel camera el bla install er a Ocean Conference, el mainly to level monitor tirke el high officials er aika el bek el beluu el mlei. Aike el sebeched el ousbech el monitor er tia el rurt el dirrek? Sebechel? Okay. That's good. So that's going to be well controlled. Ng sebeched el omes er ngii, a rebulis a omes er tir el uase te kirel ker. Ulekum sei kid el kulekoi er ngii el uase ulekum sebechir el provide aika el information el uase aki kirel ker sel group one a mla pass er a Ngerbeched Esau, e a group two er chelechang a tobed er a eungel a did, me ng sebechir a rechad er a beluu be aware of what's going on. Yeah? Well organized. Yeah? Tulik me dirrek el kuchais. Oi. Kora dirrek el soak el ouchais el kmo se tia kid el sils el ongeua el kebesengil a ongelolem el buil a dirrek er a eungel a did a mo er ngii a night market. Sel night market el blechoel ngar er ngii er a Sebadong er a Airai side. Oi. A mo diak el bo er ngii er sei kid el Sebadong. E mo er ngii er sei kid el Sunday er a eungel a did er a El teltemel a rurt. Er a right side. Er a Koror side. Koror side. Kom mera el mesaul o. Me ng mo er a edei el klok. Jennifer. Te mera el mesaul. A le kora omall. Ngike el rengul a kumes er ngii, e ng di olab a klungiaol el mo er sel bitang e tia el ureor el oltekau er a kmal. Kom mera el mesaul. Oi. Ng diak de kora kaungelakl, ng di kede share aikang, compensate each other, e. Sel kuk lak sebechel Oreor, a Irrai a kuk sebechel. Me kede remuul aike kid e sola kaingeseu el mo. Tia mera el ungil program, e, Minister, le ng mo sebeched el, aike kid el chimo el ngar er a, ngelekel Belau el ngar er a outside, tia kot el klou el exposure. Oh, I see. Le social media dirrek el, aika el iPhone er tir a lolab el mera ikang e merekong el siseb er a internet, it's gonna be well advertised er tia el marathon. Yeah. So we're gonna make sure that we do it right. Every year we do it, the better we're gonna be. Yes. Okay, well, ng ngar er ngii a lmuut el bebil er a, dirrek el 10 el bung el temed, lmuut el ed. Babo e beka. Oh, yeah, ngike el bla tung a chief er a patrol, ak di dirrek el di bo obengkel er sei kid el kmal. Ak klengeseu er a rechad er a beluu, e tia se bo, te kmal mo meketeklii me a rechad er a beluu bo lesa tia el siasib er tia el rael. Sei kid el sils a ulaki kmal. Olengit a klengeseu er a rechad er a beluu el uasei, kuk sel taem e ng mla mo merek, sel ua tia kid a ikel route. Sel top a ikel route er a ikel mo er a Malakal me a Luch. E sel lobult. E ng oeak a left lane. Kid a medengei er a sel traffic law. Sel mo er a lmang e ng right lane, e mo bult e ng right lane. I see. Ng diak. I see. Sel lobult er a Malakal, e ng aki ua left lane. Follow er tia kid el durial, tia kid opposite. Me ng from Malakal el dirrek el mo er a Meyuns e obult e ng uaisei. Uaisei. Me aikel, sei kid el ta er a route el next a, el sel full a sei kid el bla el mo er a Malakal me a tia el bla el obor e mo er a Imeliik. E kede, a rechad el party, a rechad el ngar tia el route a 62. Okay. Mo de meketakl el mo er a Ikisir a rechad el ngar, sel aika el route. Okay. Sei kid sel full. E a kede mo er sel half, e 78. El tuobed er a Koror side er a exit el mo er a Malakal, e mei el mo er a Meyuns, e mei el mo er a Lil. E a kede mo er sel 10K, mo er a PCC. E te ngar er a 128. Okay. Sei kid, a ungil a rechad er a beluu el bo lodengelii tia kid el number. Me a ungil kede kmal mengelechel er a rechad er a beluu tia kid el oltirakl. Sel kuk el mo er a PCC el obetok el eru el mei. E ng di 20 minutes a delongelel. Sei kid el tuobed el 6 o'clock. El eru el mei e ng kuk tuobed sel 6:30. Sel mo er a Healing Garden er tia el blai a dang. 268. A uchul me aki kmal olengit a klengeseu er a rechad er a beluu. El uasei a lsekum e ng uaisei a lsekum er a bai 2 o'clock. Of course, ng diak el sebeched el obi er a emergency. Uaisei. Kemam a ngar er a rael me a ngii a ki manage el lsekum a klisiich me a safety er a, uaisei, a marathon. Sei kid sel ko kmal mesaul er tia kid el tekoi er a media er kau, me aki mla mo aware, me aki daki. Oi, bo lsebecham el di ngar er kau me dirrek el mo ouchais a rechad er a beluu. Me aika kid el route el di mo er ngii me a rechad er a beluu bo lodengelii tia kid el siasib er a participant me bo laware er ngii. Meringel a de contract er kemiu. Bai kemiu a, for example, a lsekum ng ngelakl, le ng kau a initiate er a call. Me se mko el, okay, give me 1 minute, ak mla mei, se, okay, come report. Me kuk report, brief us el uasei ngera mla take place, ng kede kirel ker, e help er a rechad er a beluu, mo aware er tia kid el rurt el mong e mei, me ng, le ng diak kldei el group, ko se kldei el group. Four. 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 Omengeng, klauangei. Okay. A ta er a important er chelechang a facial expression. A le kid a promote a tourism er a beluu er a Belau. Diak a lsekum tia el medam el timeu a medakt er a Vegas el ngar. Bo dau! O, me kede melasem el diak a direct a traffic el mo er a rechad el tirka er chelechang a tourist me kede mesterir a crack a smile, e? And welcome smile, you know. Oeng er tir, "Meru, meru," what's that? You know, I'm encourage you to run faster or something like that. The main goal of the tia sel kumes er ngii is to promote tourism, el oeak a tekoi er a marathon. O, kemiu el ngar er aika kid el rael a kmal, me kora ta el uasei facial expression is very important. Te leng, osingelii a tourist a diak lmuut el mo tirke mean. O, kede kmal mo kora nice to them. Wrong or right, we need them. Eh? They don't need us, we need them. See that, we keep that in mind. Okay? Kede olemolem el medechel a 5 minutes. Aike el somiu el uleklak, kemdu er kemam e ta, aki. Kemam a techall me ki bo mo Remengesau er a kolong el simer e tulik. Tia kid a ta, okay. Bo, start er a time, somiu. Tulik a diak el sebeched el mo enough el mereng a sulem. Me kede di uaisei, di kid a kot el uchul e ng ua ikel mulekoi kau me a ikel cooler el mla er a ta er a cooler er kau. Oh, I see. El uase tiang a di ua tia investment er kid a rechad er a Belau. For sure is, yeah. E kede a dolai el mera el dellomel e ng mo becha chutem a chimad. I see. Ng mera el mer ngii, e ng di kede omdasu er a ngar er a medad el taem. I see. Me alta ng mo telkib el kosekodel. I see. E mo er ngii a metacherbesul er kid. E ng di doutekangel e ng kmal di tela el sikang. Sei kid el sils. Ng diak el tia el rokui el full day. Ng di tela el sikang sei kid el sils. E kid a sebeched el mo kudmeklii a investment er kid el kirel a future er kid a rechad er a Belau er a tekoi er a ta er a teletelel a tekoi er a klekangkodang. Me a dirrek el chisel a beluu er a Belau el host a ua ikal already ngar er a international platform el tekoi er a sports. Kid a kmal soad el mo omtechei er a chairman er kid a Tmetuchl me a tirka el ngar tiang me a rebek el chad er a committee. E a kot e kede kmal mo mereng a sulir tirka el governors er aika el beluu el tir a mo oldars er a ranges er tir me a kuk bebil er a rechederir el mo volunteer el olengeseu er a omengetmeklel tiang el ureor. Already ng mla start a planning me te involve er chelechang el mo lmuut er sei kid el sils. Kede kmal tokubets e tulik el mo mereng a sulel a governor er a beluu er Oreor. Ngii me a rechedal e kumes er a director er a ranges el teloi er tia el chelad. El diak el chad er a national government el ua ikemam. Kede diak el sebeched el bo ngerang e tulik el tia el beluu a oltekau er a Belau. Me ng kede remurt el mo er a ikel rokui el sebeched, ng di lak bo dultuil er tir e ng diak el sal sebechel el mekedmokl a ureor me kede mereng a sulel ngii me a speaker Isaac, me a rechedal a Olbiil. Me a rubekul me a redelal me a rechad er tia el beluu er Oreor. Er a tekoi el bo dongetmokl er ngii, el klou er ngii a mo mekedmokl er a chelsel tia el rael er Oreor. I see. Kede dirrek el mereng a sulel a governor er a Irrai me a governor er a Imeliik, me tirke el chad er a state government, me a rechad er a Olbiil er tir, tir a dirrek el mo oltobed er a rechad el milengeseu, me tirke el rokui el governors a mla mei er a meeting, e mo oltobed er a rokui el chad er a state, tirke el, especially rangers, el tir a mla train, el sebechir el telkib el control. Ngar er ngii a duch er tir el control er a tekoi er a safety me a security er a rael. Kid a dirrek el kmal mereng a sulir a tirke el chad er a national government e tulik el kim dak er chelechang. E a ua ia bla bulis me tirka el bebil er a ministry me a agency el kid a partner e merekong e kaingeseu el plan e mo execute er tia el ureor er a June 4th. I see. A klou el dirrek el partnership er kid a ngar er a PPUC, el ngii a mo sebechel el light up er a ikel sei kid el ngar er ngii a mla er a song, kede prevent, e keep er a ungil safety el mo er tirka el. I see. A PNCC me ng dirrek el partner er kid e mla subedid el uasei ng mo melasem el increase er a capacity er sel mo ua di eungel a did, me ng mo sebechir a rebetok el chad el mo ngar er a internet, mo sebechir el omekedong. E me ng sei kid el route er kid er a KBCL el mo er a Imeliik e Obult. Kemiu a medengei ngar er ngii a part er sel rael el kora mo medebedeb me a lechub e ng diak a service er ngii. A PNCC mo help el kudmokl a ikei me mo diak lemeloched a communication er a rechad el oungerachel er a rurt, me a rebulis, me a rebek el chad el sebeched el mereched el ua ikel mulekoi. Report el mer kemiu el uasei ng ngar er ngii a kora mla mekesakl, mo lechib er kemiu er a ikei kid el basio. Okay. A kot el klou me tia el di private sector se er a beluu er a Belau. Oi, kau e tulik me a rokui el chad er a stoang me a bek el tekoi. El tir a mo oldars a ngeso el mer kid er tia el ureor. A kot el klou el dolengit er ngii e tulik sel cooperation er a rechad er a beluu. Le ng kid a sebeched el dmak e plan er a ungil ureor. Ng di sei kid el mo kosekod er a rael, me a ngar er ngii a taem e kede mo osmerii, le kede bekikl a lemetemall a chad. Ng diak di tirka el remurt el chad er a outside me a rechad er a Belau. Kid el chad er a Belau me ng dirrek el kilekikl a sei thing. Sei kid a kot el klou el di mo olengit er ngii er a rechad er a Belau el uasei, olsebeched el kmal di orreked a ikel diak el ngii a omerael a mla mo metacherbesul a tekoi, tekoi er a emergency ngerang. E bo dekedmeklid me lsebeched el me oeng er tiang e lak bo doruul er sel ngii a mo mekelteletelel a traffic er sei kid el sils, sei kid a ki kmal omtechei er a rebek el chad e kmal olengit er ngii a cooperation er a beluu. El uasei sel lebo lotebedii tirka el ua Jennifer me a Chief Ngiramengior me a Rebecca, el ngii a mo teletelel a traffic er kid, olsebeched el oltirakl. Bai e dotobed e doeng er tia el rurt, e ng ua ikel molekoi. Aisei sel ngar er a ikrel Belau el mei, e ng blechoel uasei a Belau a kidmeklii a kmal ungil. Ng diak el sal mengetukl er a kmo ng ta er kemam. Uaisei. Te di blechoel uasei, sei kid el rokui. Sei kid el rokui, el rengelel a beluu a ngar. Okay, tia kid a last el question. Kid a last el question e comment el mei, el uasei, ngar er ngii a prizes el mo er tirke el mo kot me a ongeru, ongerei, ngar er ngii a prizes el involved. Tia el ngar er ngii a kora mo er a udoud, klalo, trophy, ngerang klel. E sola e dirrek el uasei, ng sebecham el, locha too late er chelechang, ng di sebecham el volunteer er a next. Sel tirka el ngar er a, sebecham el volunteer er a next el mo part er a marathon. Okay, aika kid el kom kmal mesaul er a comment er kau, e ng kid a minister el uasei, yes. Next time, the more we do it, the better we're gonna be. Yeah, so, together we stand, divided we fall. Yeah. Exactly. Okay, me a uaisei, sola e kom kmal mesaul e bo kulmesumech er a okiak er kid, kemiu el ngar er a chelsel Belau me a ikrel Belau, kom kmal mesaul e sola e ng di soak el dulii tir el di mo tekoi. Until next time, take care of yourself and each other. May God bless you all. Bye bye now. Bye.